Nagadayo ti nakaiturungan ti imatang yo tatang. Apay ka di. Ay, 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 ay. Hoy, naglakit din dito asan na ayo tatang. Adalakit di pagparparikutan nyo Adda, lani anak ko. 5 kilo a problema. Iso ang nagdagsain. Anya lakit din ni tatang. Makilo ayamot ti problema. Inyari ko laeng matasi ka, maglani anak ko. Ay, kasanumat nga, main. Saan amay ibusan ni nanang yu iti parikaw? Ha? Nagapa kayo kadimanan kininanang tatang. Korek ka dyan. Wine, nagapa kami. Naglaka ang masair tirik nana. No apay agsubli-subli. Anya ti agsubli-subli ako na ayo tatang. Agsubli-subli. Ti sakit ni nanang yaw. Ada sakit ni nanang nga agsubli-subli. Ti kayat yo asawan tatang. Wine. Hey, makauma day di abakay. Anya nga ruday ta sakit tatang. Agsubli-subli nga raw. Sakit tinakam Anya? Anya ka dyan? Nadasaan mi ang nagkinawatan, dayjay, isubli natin napalabas. Ibaga na, ilaw-law, anya ka na, nakiasawa ka niya, kung kuda nakiitay. Ay, anya lakit din aya. So, ajak pa'y lakay ati agawid. Tanusak ti makapungtot. Ang mga no isublik ka dagiti naganak na. Anya? Wine, Kasano ko mga isubliyo ni nanang kadagiti naganak na. Kat nabayagan, adim maga, ije kampusan to. o di nakitulo di kampusan tao, parikot aya data. Anya? Agyaman kit di tawanan dagiti naganak ko. Tanay, stricto dabay kanyak. At damat gayam diti balayo ni tatang agbuyboy at TV, ading lani. Wan manong Greg. Adam man di sanda nagkinaawatan kininanang. Iso aday ta, agmalmalim nga agbuyboy ay ti pelikula. Anya laki din dagiti naganak taaya. Atiw da pa yan dagiti aso kun pusa nga agapa. Ingka man kit di kasarita, manong. Ibagam nga agawi dun, tasapsapulon ni nanang. Sige. Kasaritak nga ron ni tatang, ading ko. Apay nagawid ka. Kunak man no umiyan kan iti lugar anapanam, ador. Kinasaritak nga ron ni Greg nga anak ta. Sapsapulan nak ka na. Anya, na, apay kumasapulan ka. Kaembi lang ka na may sabang kay. Anya? No kasta, inulbudan naklang ni Greg. Asapsapulan nak, tapno agawid akon, kasda. Hindi na kita kailangan. Yay. Tapinging agtaga-tagalog kamatan mareng. Nagalas. Hindi mo bagay. Ha? Awang bibiyang bawador? Na. Talaga saan kan akasapulan in my life? Tatalaga adi ka agsardeng mareng. Nagpakumbabak lang nga rodain, iso ang nagawidak. Iso mabaling ka day. Saan tanya agap apa? Jak malipatan dagiti agkakasakit nga imbagam kanyak. Nukas ta nga raw. Pumanawak mo't laeng. Ador, Di nakika. mabait lang. Apay alapdan na kaya. Sumbre kakit din. Di kan pumampana. Pumanawak! Na. Agore ka. Sumbre kan! Kaya't mo asawan, pistan? Di kan gumurgura kanya? Adala basitin aguraken ka, you know? Agmaw-maw ton, intun madamdama. No kaya't mo di pagmaw-maw kung amamimpinsan ti guram kanya. Anya pailat ururayom ngay, ador. Adi pagmaw-maw mun at tiguraken ka. Yahoo! Jibrip ko. Nag-gamer yung. Unay. Maminsan pa'y mambakay. Ay kwa, tikait ko asawain. Kasto'y karamidan ta. Liklikan tanti agapa. Nasakit nga min iti barukong no kwa.
Wunen, Ador. Si kanto ngamen. Nay, apay asak manin ngay. Kontraem dagiti ibagbagaken ka. Iswa, santa nga kinawatan no daduma. Nita, kay bagbagak lang saan tan nga agap-apa. Ibagbagam kit din na kontrabidaan. Talaga mo kontrabida ka, Ador. Awampay nasaya at nga ibagbagam kanyak. Anya, ay tisalbagan. Mangrugikan sa manan mareng, nay. Kalkalpas talaang, tandaan nam dayta. Nagmayat ti labing-labing ta. Agpinpin nakawan talang arudan. Kabayatan ti panaglambada ta. Itakasta ka manayin. Si kamu lamang irugrugi ka. Anya, siyak ti bang irugrugi. Kat kay bagbagam lang kontrabida. Gadi ka nga ron agrorod, Ador. Ibagbagaklaang matipod na nga ugalay mpwe. Nalakit din na ya. Kunaklakit din na nagkinaawatan tan. Agam saan pa'y maggayam. Agtin nagmanan nga apat, ipanagsarita ta ano kastoy lang. Hay! Una yan, kaingat ngatok pa'y lang tisapin kong, agririta manayin. Kahit! Yan nga ruti kayat mo mapasamak ita, aliman. Ka dyan. Ay, diyan ka mungkin ka. Agsapin kan, nagbangsit. Gubara kan. Mapala marabrabi ay lakayan ka la talaga. Inak nga ro nagsapul iti kasarita alimpyo, ti panunot na ken may sa nagang daw. Anya! Kalkalpas lang ti lambada mi idi rabi iparay. Ang agasam, kilat kit din na nagbaliw ti puloy ti hangin. Wan paray! Ibaga nakit din a kontrabida ak iti amin a desisyon na. Kit isumat ti agdadata a kontrabida iti biyag ka. Surong kan. Ang mga no nagkurang kamot ngamin, pare Ador. Nagkurang? Wen. Anya ngay kumati nagkurang ak paray. Adakin ka at problema. Kasi, Anya? ang mga no saan anak kontinto iti lambada yu iti rabi, isu abad mo ni Mari. Kasano kumaasaan ama kontintaw? Kasta unay ti tagoob na. Amin a posisyon inaramid min paray. Agasam kay pare. Posible Ay nako, inaramid yung aming posisyon. Wine! Kasla, tagoob pa'y ti aso ang nakakita iti karasan nga alalya paray. Kasda iti inaramid na. Anya, kaslalalya ti... Wait. Sino nga tadayta nakatalikod na babae ang nakaida iti sopa? Agasam, naka-TikTok shorts. Nagkiting. Makikita mo dagiti, ay na. Parparang pa'y dagiti, nagpudaw aligs nagapo iti lawag ti silaw. Nagbalik. Maring. Ni Maring, bakit ko data? Apay nga, kaslo tiriknak. Kasla makurkurinti tiro abagik. Ay na, dapat, anya di jag takde-takderan. Madinsa. Kasla, tisipit na. Naglabaga. Ay na, itaklaan na kita data. Jak samutan. Maibturan tibagik. Makaamuditan nga uray daguran na kanyak. Agkaklatan ti bibig na. Kabayatan ti pan naturog na. Ay, ilips ko man kit. Bastos ka! Nagpigsap detan. Apay nga sinipat na bakay. Awanan kay tibae, Nador. Inagkam ti bibig ko, kabayatan, ti panaturog ko. Kayat mo matlaeng. Mareng. Amok. Agin iislip ka laeng. Anya? Wine. Nadlaw ko dayta. Agin iislip ka, itay nagbalikid ka. No paggaraw-garawin pa'y dagita sipit mo akas lakayat mo ti malips to lips. Saan mo ta? Anyasan.
Kay kayat mo matlaeng ti panangagkukan ka. Umay kamot. Piit lang, Ador. Agat arak ka. Di ka kayat lips to lips. No agat arak ka. Anyat aramidag. Ay, in ka ag toothbrush. Right away, may wipe. Wine, in akon. Agtutbras akon. Ang kalpasan na. Ha? Aglambada tamanan wine. Hey, it depends, Ador. Endo kasta pare. Nalpas manin, ti lambada yung kinay-mari-maring. When matik yan. Nalpas manayin paray. Sana all. Amin posisyon inaramit yo. Simple Ay, Ako pa! damat pagbanagan ti kanayon yo apanagapa. Tamasulbar mo tradagos babaen ti lambada. Anya, pare? When paray, ang amom, Ah, nalaing ngamin ngagprovokar ni Maring paray. apo. Iso nga asutan na ti pungtot kuno kwa. Ay, palamiisan na, kasday. Wanan angat Nakasaritak mat iti na minsan nga aldaw ni Mari Maring. Anyat ko na nangay. Ipagbaga na asika ka no. Ti mangirugrugi iti saan nyo apagkinkin na awatan. Agpasukat eh. Siya ka now? Uy, Ako? uy. Ako pa! Ayawan! Ulbud na di abakbakatan. Siyak ti patyang paray. Saan kat nga isaw? Pare ka nga raw. Sana ya paray, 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 paray! Wen garudan. Alin niya laki din na ya. Urnusan nyo kindi. Ti bagbagiyo talakay kan bakit kayon. Agkurkuribot batin takot-kurilyo. Naa, Nubaset laban. Agtisan nyo anak kinaawatan. Eh saan yun apadakilan? Urnusan nyo adagosin. urnosan men kas dyan. Husto ka di, para ato. It depends. Na, in English mo ba rin? Ang lalaki din ay. Ang dipdipindi ka pa lang. Kababain kayo, kadagiti ka ruba. Lumakit kita na ti panagap-apayo. Ha? Magpakatan kay kinlaklakay kay lang arudan. Agap-apa ka pa lang. Ay ulit ang kaibagan niya pare. Pare. Anay ko ti abaga. Unusan nyo kayo ti pagbagayuan niya. Anay ko. Wow! Nagimasan tim dasar mo asidaan Maring bakit? Woohoo! Inalsiman nga ikan ko naman. Ay, kud agpapas ka nga agsida. Taaduday ta sidaan, lakay. Imay impadawat itay ni Greg nga anak ta. Aya! Alaman nga rod bakit? Igupag mamati sa baw na. Apayin na dar. Impog sumbatan sa bautikan. Salbag! Ay, naggasang! Anya? Gure, pakitakban. Kun kay, nagadumat asilitin sagpaw mo Maring. Nay, naputak pa iti duma. Na-over ka. Makapaawan ganas si Kastoy. Di mo amo ti agluta. Anyat kinunam, Ador. Na, tagtuling sa. Kunak, di mo amo ti agluta. Saan lang ang nagasang tilutom? No di ka nakap-apgad pay. Di ka nga ron agpungtut, Ador. Tabay! Mabalin mo mat nga ibaga kanya. Tinasaya at sa kasta. Ginadahal mo ti raman ti sidaan. Inton maminsan, sakton ti aglutaw. O di si kanto ti aglutaw. Senior Huwes. Na, talalaawan na kaon, Maring? Sikatin mo na ang nagpungtaw. Sika! Ay, sika! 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 Kontrabida ka talaga itibiyag kaw. Amin lang ang kontraam. Kasta. Wala, Ador! Lumabang ka! Na, tiko na binyatak at mabuti nga ken ka. Sige, try me. Ha! Sika lang ayati amo na ti agungat. Ha! Kasta gayam, Kay, anya ti kayat mo ang mapasamak ita, ha? Kahit sika man, Ador, what do you like? Wes! Hmm, Bumanaw ako. Kat saan ako niyang pakpakita iti 7 days? Ora siyak man. Saan ako nga agpakpakita ken ka iti 9 days nga aldaw. Oh, anong say mo? Adu. What? Oh, anya, wano saan inakagsapol iti pangiso katakken ka. Anya? Siyak?
isukat na. Wenador, Nata. I will do that. Aramidag na ta, isukat ka iti sa balay. Sino kumamag nga iti mangayat ken ka? Kasla kudil ti karasan ti kudil mo. Anya ti kunam! Kasla kudil ti karasan ti kudil mo. Ulitak pa eh. Kasla kudil ti karasan ti kudil mo. Ay. Liman nga aldaw, adi nakpampansin ni Mareng. Labas-labasan naklatan dito salas. Jay lakanen na tilutlutuan na. Dayjay. Nagtugaw iti sangwanan ti Sarmeng. Mirimiraan na matirupa na. Ay. Basol kumatkit di no apay asaan kami ngagsarsarita ken ni Mareng. Way, naamiris kon abasol ko ti amin. Nung ay kasarita, ta inakagpakawan iti basol ko. Nang, saan? Ang mga nudisnugan nak. Tang, apay ngay. Inlukais na matipaldana. Ngaging kat itipatong na. Ne. Ilutan na tilegs na. Kan agsapsap po iti lotion. Diyos kay. Wow. Ay na, wow manain. Imbabanan ti paldana. Oy na, usuban na pa yun ti kamisita na. Oh my goodness. Panti ken bralaangan tinabate. Ay na, delikado. Aglabos samutan ni Maring abakit ka. Day, nagsag-am manay. Kasla da ka ipapanan ti panagsag-am na. Kasla ibagbaga na siyak ti mangilot iti legs ken bukot na. Ay na, apay yan. Apay ngay, anyat aramidan nan. Ne. Madinsa. Agkiad-kiad. Ken pasaray. Ayun na yan. Agkayang-kayang iti sangwanan ti Sarmeng. Ay na. Dahito manen. Kasla makurkurhin ti manan ti panagriknak. Ayun na yan. Kasla makina ti traktor ti panagpitik iti pusok. Ne. Dayjay. Parang na pa yan ti tel-tel na. Ay, makaamuditan. Inakto kumaanan ni Mareng. Mareng. Di nag-asit-asit gan, Ador. Di ka pala napakawan. Kabos-bosor ka. Ay, una yan. Pakawanan na ka din, Mareng. Promise. Agbalbaliwakon. Kanaklunek. Asyak ti agbasbasol. Namnamam. Di kanton pasakitan pa. Ikarik, Maring, my love. Saan kan apasakitan pa? Lab na lab kita. Si kalaeng ti babae iti biyag kao. Maibagam laeng data. Tadamanin kayat mo kanyak, Ador. Nagpudaw gayam talig si Mao. Urit kakurkurseng. Nama mo ka, Ador. Saan mo matakderan ti karim kanyak? Saan itan, Maring, my love? Takdera kon ti karik. Promise. Promise? Promise, Maring, bakit? Ay. Dinakbanag ka, Ador. May salaang. Diya kaya. Sige na. Ibagampay ang napakawan na kon, Maring. Please, ibagamon Oh. Sige man laang ganyan. Yes! Napakawan ka, Ador. Yes! No kasta nga rod. Anya pa lang aramidam ngay. Mapantan iti silid. Kat aglambadatan, Maring. Oh my God, my love. Oh my God. Wait ka ka din.
talaga si kanibantor adi makatutos. Ay, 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 ay,